Šta to ručaš? Ručaš jogobelu? Jel dobra jogobela? Njom, njom. Njom, njom. Voliš ti jogobelu? A, a? Njom, njom. Njom, njom. Njom, njom. Njom, njom. A, a? Njom, njom. Jel dobra jogobela? Njom, njom. A jest lijepa jogobela. Bravo. Basti. Ajde reci kako Cuko laje. Kako laje Cuko? Šta kaže? Njom, njom. Kako auto vozi?